Abatendekirwe bashabirwe okukunda eihanga ryabo n'okwehara akakungu k'obwa mafia omu nshonga ezitarikubagasira. After this training and you are given an office like of CAO or of permanent secretary or of head teacher, can you divert money supposed to be for the benefit of the people of Sheema and you put it to your, your own use? Yeah? Huh? Aha nshonga z'obushomankuzi omu ihanga, rdc naagira ngu abashomankuzi nibo bazingamiza entunguuka. Mwahurira ebi headmistress yagamba that parents fail to reach the school because the road is impassable. A road in a municipality, a Uganda government road, and this can't, this shouldn't be happening. Had our, all our money meant for Ugandans reach us, the beneficiaries. Abeegi boorekire abazaire baabo hamwe n'enkunzi z'eishomero ebi batendekirwe. Abanyamahe ababaire bakuriire okutendeka abeegi okuruga omu ofiisi ya Purezidenti basiimire abeegi ba Kibingo Girls kandi babarabwire okwehara ebikorwa bibi. We've all taken part in this training and I believe we've learnt a lot of things that are going to help us be the great change that we always dreamed to see in this world. To the students, I urge you to transfer the skills acquired during this training to other relevant fields, basically academic and social life while in school and even outside. Abeegi basiimire mukuru w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okutandikaho emishomo nk'egi. Teacher Patience. Gashakwa Mike Atwakiire. Here at Kibingo ground. We shall.